Za kraj pitanje, da li ćete se kandidirati za hrvatskog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine? Pa vidite, odluke tog tipa apsolutno nisu donesene kad je u pitanju HDZ 1990. Kao što sam rekao, mi smo ostali otvoreni za dogovor, zajednički dogovor oko te pozicije, ne samo kad su u pitanju članice Hrvatskog narodnog sabora, nego i druge stranke s hrvatskim predznakom. Procijenit ćemo situaciju, da li će biti drugi kandidata, kao što je to bilo u zadnja 2 izborna ciklusa, da li će kandidati koji budu u opticaju imati tu vrstu kapaciteta i kredibiliteta da povežu i mijenjaju ovu negativnu političku sliku i o Hrvatima i unutar Bosne i Hercegovine. I sigurno dakle da smo kao stranka pokazali prošli put kad nismo ušli u vlast u Bianco, imali smo ponude, da nismo vođeni pozicijski, a ni ja osobno. Naravno, procijenit ćemo tu političku situaciju i na najvišim stranačkim tijelima donijeti odluku. Ja sam tu, znači u kontinuitetu političkog djelovanja. Sigurno, dakle, da u ovom trenutku mogu reći da se ne bojim nijednog izazova političkog, da sam spreman preuzimati odgovornost, ali ne na način, dakle, da budem vođen tim osobnim motivom, interesom, nego jednostavno jednom širom procjenom i u tom kontekstu apsolutno sam svoju poziciju stavio na raspolaganje takvom raspletu i apsolutno nisam opterećen nijednom kandidaturom, vjerujte mi, osim promjenom ove paradigme. Ako dođe do spremnosti da mijenjam ovo stanje, Martin Raguš ne mora biti apsolutno ni na jednoj poziciji. Ni na jednoj poziciji. Biću sretan da ovi mladi ljudi nastave, ali isto tako mogu reći sa svojom obitelji, to sam nekoliko navrata ponovio, 14 puta sam selio od početka rata do danas. Svi su moji tu, vratili se i odlazili su i vraćali se, znači ne kalkuliramo s ovim prostorom, sa budućnošću ove zemlje i vrijeme je dakle da se te i osobne pozicije i dimenzije pa i stranačke usklade, ali ne na manipulativan način da sad ako HDZ 1990 ima jedan jasan stav koji nije bilo jednostavno izboriti. Sigurno da mi nećemo dopustiti da ga bilo ko dovede u pitanje. To niko ne računa. Borit ćemo se politički do kraja za ove vrijednosti i principe. Ostaćemo dosljedni. Vjerujemo da je vrijeme da ovakve poruke počnu cirkulirati u širem prostoru Bosne i Hercegovine, da se natječemo u dobru, da se poštujemo i da ovoj zemlji vratimo nadu da je ovdje moguće živjeti životom dostojnog čovjeka.